Uhlongwana kandaba, uhlungwane wombelebele, uhlunge emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Uhlungwane kandaba, ilembe leqamanye amalembe ngokhalipha, unadume ehlezi ngamenzi usishaka akashayeki umntaka senza ngakhona bathi ushaka kayukubusa akayukuba inkosi kanti lapho ezonethezeka khona. Umlilo othathe kaMjokwane, umlilo othatha ubuhanguhangu, hoshitha izikhotha zasehlebe, kwaye kwasha nezisemabedlana, ubayethe bokhambushe nathi bofako. Nize ningamthinti umntakandaba ngoba ningathi niyamthinta kube senithinta uphongo namagebe. Undaba ocabanga umkhonto amanye amakhosi ecabanga amazembe. Ugasane kade ligasela ligasela imizi yamadoda, lugasela ubhungashe zalwa ngubuthelezi, lugasela usondaba kamthande ehlezi ebayi. Lugasela umangwane ngonyameni lwagasela ufoko emampondweni inkonyane kandaba ethe isadla ezinye yadla ezinye yathi isadla ezinye yaphinde yadla ezinye yathi isadla ezinye yadla ezinye wena wendlovu bayede yibinda wena kandaba.